feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, one. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle brothers in arms, feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms, feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms, feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, one for glory. All our brothers in arms, feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms, feel the fire. We're conquerors, never back down. Brothers in arms, feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms, feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms, feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, one for glory. All our brothers in arms, feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms, feel the fire. We're conquerors, never back down. run for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, run for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, run for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Al. one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Чё там, amansızlar ma? Ha, bizde ID, ID, jigitler, bári tayın. Kiremsiz. Bizler de Pragqa qayttıq, jigitler. Turnirdi boldıq. Sharshap qaldıq ǵoy turnirden, jigitler. Ya, búgin keshlik, jigitler, aman-aman. Shúkir, jigitler, bári jaqsı. Давай, jigitler. ID parol tasladım, jigitler. Tez tezletemiz, tezletemiz. Alfa, чё там, birinshi kirip ketipti ǵoy anaw. Mendegi. Senikin jaǵınıp turǵan. Sonı qalay óshireyim, bildirmey? Mına jaqtan alıp tasladım ǵoy. Qayt. Sóytip. Ne aytasań? Yaq, ulıwma da ana bir mende ana bir Instagram degen bar eken ǵoy. Kimde? Ana kompyuterde. Kimdiki ol, negizi? Negizi seniki eken, sonnan óshirip tasla. Qayaqtan aldıń onı? Bilmeymen, jańa ana bir zatlarımdı shuqlap otırıp edim, dep shıqqan jasam, mikroskop bir zat, bir zat degen ishinde turǵan eken. Alıp qayt, barǵan kóre. Dep bastan taslap ket dedim. Sen turǵan. Tak, jigitler, tezletemiz de. Házir óshirip tasla. Kiremiz be? Qáne? Sen dep basıp kórdim. Ózi ne zat ekenin túsinbeymen. Onı, onı. Sen kóre almasıń ba? Qaydan bileyim, hayran qaldım ózim. Alıp tasla. Mınaw seniń súwretiń turǵanǵa seniki jaqtırıp keledi. Nege? Ózi ne degen ol? Yaqshı, ózim alıp taslayman. Alıp tasla házir. Sen shuqlamadıń ba? Men shuqlamadım ba? Ózim hám túsinbey atırman mına jaǵın. Boldı ma? Alıp tasla. Mınaw ne? Короче, alıp taslaǵan joqpan. Mına jaqtan ózim alıp taslayman. Keyin esime túsirip jiber. Házir ne? Waqıt joq. Tak, jigitler, hámmesi tayın bizde. Mında igroklarımız, oyınshılarımız, jigitler, уже salınıp qalǵan bizde. Davay, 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 jigitler. Qara, oyınshı ótipti. Ala qoyǵan bolsa. Oy. Da, endi turnirge qatnasqısı kelgen ǵoy, oyınshı awırıp ketipti ǵoy anaw, ya. Jenskiy sostav bolajaq ǵoy bular. Davay, jigitler. 88. Bolıń, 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 jigitler. Tak, mınanı bılay qılamız. Bári jaqsı. Axa, axa. Jazsayshı endi Telegramnan. Ays, чё там? K7. Davay, jigitler, уже 100. Bárimiz tayınbız. Tak, bizde Erangel kartası, birinshi oyın. Bunda hámme bárshe salınıp qalǵan bolsa kerek. Donat, jigitler. Donat kelgen bolsa, bılay ayta alatın shıǵarman. K7 Ice, sen be? Молодец, от души, jigitler. Donat shıqpay atırıptı, bilmedim, jigitler, neden ekenin. Kórip tursızlar, jigitler. 3000 som donat etilgen, от души raxmet, jigitler. Так. Ekranǵa bir, bilmeymen, jigitler, oshibkası bolıp turıptı. Tuwrılaytınday waqıttan bolıp atqan joq, jigitler, mende. Donat ushın, jigitler, от души raxmet. 16-nıń birinshisin kick, yaq, kick ete almayman, jigitler, hesh kimdi. Hámmesi alınıp keldi, biraq ta. Qalay kick etemen, jigitler? Onıń ornına sizden qoyıp kóriń. Так, jigitler. Уже 99. Давай, 100-inshi kire qoysın. Ja, bir igro shıǵıp ketti. Internet. Internet sebep sıyaqlı. Давай, kettik, jigitler. Waqıttı sozbaymız. Búgin qoldan kelgenshe, waqıt jetkenshe, jigitler, basamız. Так. Так, jigitler, barlıǵı jaqsı bizde. Или prag pa? Prag, jigitler. Qalay 25 komanda bolıp ketti? Bizlerdiń jigitler bári qaraqalpaq igroklar. Bizlerde sonday, jigitler. Oyın salıp qoyǵan bári. Так, jigitler. Bizde 13. XR, как да, qarapayım parking bar. Bul jerde Bratva bar. Bul jerde Egze, BND. Да, Tema Panthers penen birge. Egze de bar, jáne bir Egze. Так, Egze sostav kóbeytken. Kings Power. FS. Так, bizde, jigitler, jáne de qanday bar? 13. Да. Aura, чё там, komandań oń basın. Aks. 77. KK. Bratva. Так, jigitler, KK, так, jáne de bizlerde qanday komandalar bar? Alıp kórsetemiz, syaza. Qoy. Qoy. Seza qarsıq dey me? Qoy. Так, jigitler. Bizde de birinshi oyın. Bári salıp qoyǵan oyınlarda. Да, Dark, Bratva. Да, Dark Clan igrokları kiripti. Dark. Qayaqtiki jigitler? Bizge taza. Да, qarapayım Qarakeń, Oazist, Quralbay, Levinxo, Bratva. Dark. Da, bul jaqta Qaraqalpaq degen komanda fight islep atırıptı. 13:37 fight islep atırıptı bizde. Yarko, 13:37. Kings Power. Da, bul Pochinkide bolıw kerek. Da, alıp beriw kerek, jigitler, fighttı. Da. Hanzo, Ilham, Warswalker va Venade. Jigitler bizde. 25 komanda ele full. Degen menen segiz igrok házirde. 10 igrok oyınnan shıqtı. 90 boldı. Pingler kóterilip atqan shıǵar, jigitler, oń bolsın. Turnir qashan boladı endi? Jáne ótker. Sizler qáleseńizler, jigitler, sizler qollap otırsańızlar boladı hámmesi, jigitler. Biz de bárshesine tayınbız ǵoy. Bári sizler как qolladıńlar, jigitler. Odan keyin boldı. Da, Yarmacho, Ax Rampage, Dax Makaka. Da. Spar. Tema Frontier jaqsı oynap otırıptı. Da, fightqa ele kirispey atır ǵoy. Da, jaqın, qızıq bolayın dep turıptı jigitler bul jerde. Mında ne istep júrsiń bir óziń? KR. KK. KK. Bizde full. Start, Strah, Shaxa. Davay, turnir kórgen igroklarımız. Davay bas. Da bir dana igrok eken. Qıynalıp qaladı ǵoy. Dálika. Da, Sefirok. Ax, Dax, Beka. Tak, qalaysızlar, amansızlar ma? Bárshege assalawma áleykum. Men de saǵınıp qaldım sizler, jigitler. Tak, tak, tak. Ana waqıt jazıp qoyayın mınerge. Biraq ekinshi oyında bilmey atır ǵoy kóp adam. Ana jaqta ekinshi oyın. Tak. Davay, jigitler, qollap otıramız, layk basıp otıramız. Bizde Prag turnir tawsıldı. Turnirdi kórdińler. Kings Power kambek esabı menen alıp ketti, jigitler, aqırǵı eki oyınnıń esabı menen. Top 1-di qolǵa kirite aldı. Qaraqalpaqstan jigitler úlken ligası birinshi sezonda. KK, Bratva, 707, VCF, Ena, KR. Tak, bul jaqta 13. Bunda 13 igroklar. Turnirimizde top 3, Egzi top 2. Da, jigitler. Eki 13 igroklar noqlıwda. Simple, Shotnik. Da, ózimniń igroklarımnan da, jigitler, oyın kóriwge háreket etemen. Tak, kórsetiw kerek. Sebebi turnirde qatnaspadı qarapayım parekeń. Tayarlanıw kerek. Óz-ózi birigiw kerek. Da, полностью добить etken joq. Da, Kenzo, Norik te keledi házir. Da, qarapayım parekeńde Xitiyden bir ózi qalıptı. Quralbay. Kenzo qalay oynadı? Davay, Kenzo. Да, Úmit strimge dushe. Gonzo dushe. Давай, jigitler, qaraqalpaq sila. Да. Ikosh edi bul, Ikosh, ex te. Qarapayım bar eken. Ё-моё. Oynaydı ekenseń ǵoy, ex te. Так, bizde FS, братва. Да, KR. Чё за jigitler? RK menen AK-47. Fight. RK jigitler házirde. Hiroshima, Ukos, Rinat, Isko. Házirde baq. Most. Да, zona kishirewde. 18 komanda, 57 игрок kartamızda bar. Yarka Isko. Yarka ol bes игрокlar jigitler házirde eki kill. Да, most полностью ashılmaǵan bolıw kerek. Да. 47 zona kiriwde. FS. Да, 7 minutları. Да, 13 Mersi. Да, Aura. Qız bala ekiparımız. Nilu, Aura, Mersi, Solar Rich. Да, qızlar sanı jáne de kóbeytiwde 13 игрокları. Kibersport boyınsha jigitler, qızlar komandası da ele. Bizlerde kúsheyip atırıptı. Bilesizler, qanshama qızlar da aktiv vraglarımızda. Turnirde hám jaqsı nátiyjeler kórsetip atırıptı jigitler. Qaraqalpaq sila jigitler, давай! Tamam, strimge dushe. Raxmet, jigitler. Bunda KK, Vis, 13. Да, bul jerde straf. Qalay da birewin alıp ketiw kerek. Aura bir ózi. Да, qız bala bolsa, ya, jigitler, oyındı kórdińler me? Qız bala anaw jigitler, Aura. Да, 7. Ena. Да, bul jaqta Золотой. AK-47, Фари, Скорпион. Как? Скорпион. Да, братвадан jigitler, noklar bar. Золотой. Фари, VCF, Фариза, Принц, так. Да, Сигма. Да, Фари. Чё за Фари granata ushırıwda? Ещё jigitler, mine qız bala игрокlarımız. Faride oyın, eki kill. Да, David alsa, Fariza. Yasik. Да, nok. Yaq, David joq. Aha. Золотой, barıwıń kerekseń, Золотой. Да, nok eken. Jigitler barlıǵı nok. Да, AK-47 komandalasları keliwde. Ha, óziniń komandalası. Да, jigitler, kórdińler. Jáne de qız bala игрокımızdan eki nok. Да, 707 Tommy. Bul jaqta Egza. Да, Egza óziniń egizlerine qarsı kelip qaldı, jigitler. Sara. Pandas baqlawda. Joqarıda eken ol. Давай, jigitler, qollap otırmaymız ba, layk basıp? Чё за jigitler, mına otırıs bolmaydı. Mına, Egza. Так, bizde joqarıda joq. Так, Egza. Barlıǵı. Yana. Да, bul jaqta joqarıda komandamız ne istep atır? Demon Hunters, GK, Vena dep, Smoker, Hanzo. Давай, oyın kóremiz. Так, jigitler, házirde Praka birinshi oyın bul. Tak, jigitler, qalay, amanbız ba? Jaqsı, jigitler, KK bar ma, kórip jiber. Da, kóremiz, jigitler, barlıq komanda kóremiz. Davay, fanatlar bar ma? Qaysı komanda fanatı bar, jigitler, bizde? 12 komanda, 31 igrok. Tak, Egze, Egze igroklar, jigitler, kórdińler. Top oyınların kórsetti keshe, kórsete aldı turnirlerimizde. Ekinshi orın menen jigitler juwmaqladı Egze igrokları. Da, jigitler. Tak. AK-47. Bul jerde. Yana igroklarına qarsı Evil Not Yolon. Da, Evil Not Yolon ózin kórsete aldı. Major, Speedy, Kosmo. Da, Egze joqarıda baqlawda hámmesin. 707. Чё за аура? Ne istep júrsiń? Davay, jigitler, 11 komanda, 28 igrok bizde. Da, Mersi, Mersi menen sol birinshi qaldı. Aura bizde sol jerde oyındı toqtattı. Toqtatıwǵa májbúr boldı. Tak, ha, bizde Saken Erkebaev ta. Da, qustı óltiripsiń. Да, nege golıy mende, jigitler? Sebebi sizde fraun bola qoysın, basqa bola qoysın. Polностью men загрузка islep qoyǵan joqpan, jigitler. Fari bar, jigitler, bul jaqta Fari. Qız bala igrogımız jáne de. Да, Sherzat, Yarko. Al, Tomi ne islep atırıptı? 707 igrok bizde. Davay, jigitler, layk basıp keteyik. Qollamaymız, qollamaymız ba, jigitler? Ózimizdiń igrok qoy. Davay, jigitler, easy. Polностью, jigitler, praqqa qayttıq. Biraq turnir endigisi вообще de úlken boladı, kórdińler, qanday qızıqlı ótti. Даже jáne bir kún ótkizsek pe eken dep oylap qaldıq, jigitler. Jáne bir kún qosıp jibersek pe eken dep. Degen menen, óziniń basta aytılǵan qaǵıydalarına ámel qılıwǵa májbúr edik. Eki kúnmen juwmaqlandı turnir. Qızıq boldı, jigitler, oǵada. Tártipli oyın kórsetti igroklarımız. Barlıq komanda kapitanları da ózleriniń aralasıp ketti. Mına, bul jerde qaysı komanda, qaysı komanda, jigitler? Yarko, Egza. Keshe turnirde bir neshe márte toqnasıp kelip edi, jigitler, komandalarımız. Да, Egza. RK. Davay, fayt kóremiz. Tomshik. Alfa, Strah. Davay, birinshi sostav. Keshe turnirdegi komandalar ǵoy, jigitler. Именно sol sostav. Tek Tommy joq bul jerde, ya? Mına bul jaqta Evil Notilan. Fayt kórsetti. Bismillah. Sóydi. Mınday, komandaslar minus. Ǵana jarası qaldı. Kosmo onda bolsa, jigitler. Shatayın. Да, Ихти, qarapayım Qarekeń Eruka. Jeti komanda, 19 igrok. Ihtiden úsh kill, Levinxo eki kill, Ogazi hám Quralbay házirde minus, jigitler. Mında, mında Kosmo, Evil Notilan minus házirde. Hirosima. On neshe igrokların qıynawda. Da, oyınshı igroklar da qarap turmasa kerek, jigitler. Mına killer sanı jaqsı. Miyarsiyde úsh kill. Tak, bul jaqta Fari. Ele tiri ǵoy. Ещё faytqa qosılıp qoyadı ǵoy, jigitler. Bes, jeti kill komanda esabında. Miyasi. Killer sanın jáne de asırdı. Bul qaysı komanda dep aytadı? Yash Fari degen komanda. Full squad bastırıp ketiwde. Bunda hesh kim toqtatıp atqan joq. FS bul jerde. Ay, baǵdırıp. Bunda minus bul jerde. Toqtattı oyındı. Egza, 13. Jigitler, Egza, 13. Fari komandası menen birge. Egza igrok házirde, Ziko bar. Egza menen birge oynalas. Yoq, bólek eken, jigitler. RK ushın gúresip atır eken. Rinat bir ózi, jigitler, RKdan. Davay, RKdan qollawshılar bar ma? Da, Egze. Da, 13 toqtattı oyındı. Bul jerde jigitler 1-ge 3. Erk igroka, Rinat. Egze igroklarına qarsı. Quwanıshqa aylanıwda. Egze jigitler keshe turnirimizde top 2. Nok! Oy, ózine kerek kelgen bir adamdı ala aldı. 1-ge 1 jaǵdayda. Bálkim úshewin de jawıp ketse. Yaq. Rinat zonada jan berdi. Kill bermedi. Ha, jigitler, házirde Egze top 1. Keshe turnirde qılmaysam bolsa top 1-de. Tak, jigitler, tayınbız ba? Tak, tak, tak. Jigitler, bizde Egze 5, 12, 13 kill menen. Quwanıshbek eń kóp, ya, 7 kill menen kópshilikte. Jigitler, Erk igroklarda bolsa top 2. Mına jigitler, именно top 3-te keshegi turnirimizde oynaǵan komandalar. Именно sol sostav penen jigitler. Именно házirde top 3-likte Egze 1. Mına, Erk 2, tak, 2 kill menen. Al, úshinshi orında bolsa jigitler 13 komandası. 9 kill menen, oy, Mersi, jigitler. Kúsheyip ketken ǵoy Mersi, как 6 kill. Al, tórtinshi orında Fari. Fari de qutırdı, komandalaslar menen birge. Oy, 9 kill. Al, besinshi orında jigitler FS Sensor 2 kill. Altınshı orında Qarapayım Qarekeń, azǵana bolsa hám janlap otırıptı. 5 kill esabı menen. Jetinshi orında Evil Nautilon. Qayaqtan keldińler, Evil Nautilon? Qayaqtan kelip qaldıńlar sizler? Top 4, 7 kill. Да, молодец. Segizinshi orında jigitler. Ya, Qaraqalpaq. 7 kill. Toǵızınshı orında 13, jáne bir sostav bar. Tak, jigitler, 10-shı orında 1 kill, 11-shi orında jigitler Egze 3 kill, 12-shi orında AK 47 1. Yamaf Panthers 13-shi orında 7 kill. 14-shi orında 0, 15-shi orında jigitler Bratva 5 kill de, Rise of Top, Guardian, Avtoritet, altınshı orında jigitler 5 igrokları, jigitler 6 kill. 17-shi orında jigitler KK 4 kill, 18-shi orında AK 47, Bratva 1 kill. 19-shı orında jigitler, mına, Bratva, Dark komandaları 3 kill. 20-shı orında 2 kill, 21-shi orında 2 kill, 23-te 2, 25-te Ax 0, 24-te 13 47 2 kill. 25-shi orında jigitler Ax 0. Soǵan baraman dep aytıp bolǵan shıǵıp em ǵo. Neshede barajaqsız? Tak, jigitler. Ya? Al, keńeske barmayman. Ayttım oǵan. Tak, давай, jigitler, qollap otıramız. Endi qashan baratınım belgisiz bolıp qaladı. Bizde. Endigi apta baslanǵısh qılıp ketemiz baylanısqa. Sóytip muǵallimge túsindirip ayttım onda. Barıp sóytip ayttı da. Tak, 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 tak. Sol erteń baraman. Ne zatqa? Nargiz ba? The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. Давай, jigitler, bizde уже прак ekinshi oyın. Men sizlerdi kútip atırman, jigitler. Ya, Ridvan menen sóylesip orta turadı, jigitler. Maǵan qızıq emes akkaunt sawda, jigitler. Akkaunt sawdaǵa aralaspayman, jigitler. И akkauntqa kirip salıp beredi degen zatam joq mende, jigitler. Akkaunt sawda qızıq emes, jigitler, maǵan именно. Так, jigitler, давай, 100 layk сразу, jigitler. Давай, jigitler, kettik, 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 kettik. Basıp taslaymız, jigitler, layktı. Búgin ózimizge keliwimiz kerek, jigitler. Прак maksimal dárejede, jigitler, alıp baramız. Да, jigitler, давай, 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 jigitler. Ayırıp taslayıq. Ya, nege kesh basladıń, jigitler? Да, kesh basladıq. Meniń de jumısım bar, jigitler. Degen menen erteńnen baslap full erte alıp baslaymız. Búgin biraq дальше basamız, jigitler. Keshe turnirden ne qıldıq? Turnirdi basıp toqtamay jiberdik, sharshadıq. Degen menen, jigitler, qalay da toqtatpaymız, áytewir bir strim boladı, áytewir kúnde, jigitler. Bolmay qaldı degen zat bolmaydı, qoldan kelgenshe. Давай, jigitler, layk basıp jiberemiz, qollap ketemiz, jigitler. Ey, bolmasa ID parol tasalmaydı. Давай, jigitler. Yaq, именно ózim ashaman, jigitler. Hesh kim ashpaydı. Именно ózim ashaman, jigitler. Давай, jigitler, kettik, qollap otıramız. Прак oynamaymız ba, jigitler? Да, kúsheyemiz, kúsheyemiz, и ótkendegidey, jigitler, turnir jiberemiz ǵoy. Давай, jigitler. Kirdik pe hámme? Full. Давай, jigitler. Easy ǵoy, jigitler. Bas, bas, baslaymız laykti. Ózimizdiń jigitler, jalǵız ǵana qaraqalpaqta, jigitler. Alda toqtamay ketip baratqan, jigitler, jalǵız kanalımız emes pe? Da, jigitler. Давай, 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 давай. Давай, jáne, jigitler, 10 layk. Da, sizler de kóteriw kerek, jigitler, motivaciya beriw kerek sizlerge. Qollaw kerek. Bolmaydı mınaw. Давай, jáne 10 layk, jigitler. 110 qılıp jiberemiz. Давай, jigitler, 110 layk. Sizler ushın, jigitler, heshteńe emes ol. Mına, bizler tayın. Kishtan. Da, jigitler, men de saǵınıp atırman. Просто так sizlerden qollaw joq, jigitler. И odan keyin ne qılamız onı? Qurdan qurǵa otıra bersek, jigitler. Kúndegidey ózgeshe qollaw joq ǵoy. Давай, jigitler. Turnirde kim uttı, jigitler? Turnirde Kings Power, jigitler. KP komandası uttı, jigitler, turnirimizde. De, ana strimnen aldınǵı, jigitler, ana azǵana treyler video. Bul именно keshe turnirimizde qatnasqan komandalar ushın arnalǵan ne edi, jigitler? Videorolik edi. Именно turnirde qatnasqan komandalarımız ushın. Endigi ret basqalarıńız da qatnasasızlar, jigitler. Sol ushın aktiv bolıńlar. Da, erte ashsa qollar edi. Da, jigitler, degen men házirde bar igroklarımızdan qollaw sorap atırman, basqası kerek emes, jigitler. Sizlerdiń qollarıńızdan keletinin sorap atırman. Saatqa qarap, и 12de bolsa, jigitler, и odan arjaǵınan soramaymız heshteńe. Da, qaldıńızdan hesh jaǵında, jigitler, pul sorap atqan joqpız ǵoy sizlerden. Bir ǵana layk ǵoy, jigitler. 110 layk, jigitler, сразу ashıp jiberemen. Давай, jigitler, bir layk сразу. Go! Bir dana, jigitler. И сразу men asha beremen da. Da, onsa otıra beremiz, jigitler. Oy, молодец. Há, jigitler, janlarım deydi-aw. Kettik, házir asham. Tak, jigitler, azǵana videorolik kórip turasızlar, á? Tak. Al, men bolsa, The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for jump. A battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Tak, jigitler, уже ashıp boldım. Kettik, ya? Da, ashıladı, jigitler. Da, jigitler, videorolikte nege joq degenler. Tak, bizde mınanday ǵoy. Именно keshegi turnirda oynaǵanlar. Hesh jaqqa ketpedim. Keydergiler. Davay. Tezletemiz, ya? Tak, jigitler. Tak, jaqsı, jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma? Endi qalay, densawlıq bar ma, sharshap qalmadıń ba? Turnir ótkerip, yaq, yaq, jigitler. Sharshamaymız. Просто так, úlgeriw qıyın bolıp atırıptı, jigitler. Sharshaw joq ǵoy. Al, brat, men nege key ketipsiz? Uluǵbek Maqsetbaev. Key ketkim keldi, jigitler. Okey. Aks, kózime kórinbeń вообще. Так, jigitler, уже 73 игрок. Tez-tez úlgeremiz de. Mına bizde Kes, Egze, Qarapayım Qareken, KXZ, VCF. Так, 13:37 bar. Так, Ker Qaraqalpaq, Temur Fantias, 13, KK. Mında bizde Qaraqalpaq, AK-47, Qońırat Klans bar. Kings Power, Qarapayım Qareken, RK, Viz 7. Da, 14-shi adam kim eken, onıń bir ózi tur ǵoy, onıń nesi bar? Qanday turnir, jigitler? Turnir bolıp ketti. Ay, jaqında bolıp qaladı jáne de. Так, 14 slottan nesi bar, jigitler? 14. Da, sen adasıp atırsıń, Nursultan. Da, eki igrok óytip kete almayman, jigitler. Так, bizler baslawımız kerek. 1-2 minut, так, 1 minuttan, jigitler. Da, igroklarımız уже tayın. Da, polnıy bos, jigitler. 20, 25 bos emes, 23 bos, jigitler. Degen menen waqıt bolıp ketti. Waqıt boldı. 23, 22 dedik. Bizde bári jaqsı. Так. Oyındı baslaymız. Da, jigitler, davay baslayıq. Qızıq oyın boladı endi. Ekinshi oyın. Tak, mına bizde jaqsı. Altı, bes, tórt, úsh, eki, bir, nol. Tak, jigitler. Bizde Miramar kartası, 22 komanda, 76 igrok. Da, Team of Hunters. Qarapayım eken. Chpak, Livenqa kele qoyshı qasıma. Ixti, Psix. Da, Ixti de jaqsı oyın kórsetip atırıptı, Quralbay. Team of Hunters. Daylıqa. Fenomen, tak, bul jaqta. Qaytqan bórsede otırıptı. Vesiruxlar. Qońırat Klans bizde. Так. Qayaqta fight? Bizde fight kerek. ERK. Da, Fari jáne de komandası menen. Da, bul jaqta Qırsıq, Cezar Qırsıq. Qırsıq Cezar. Da, KK kirip keledi. Aha. Эхти. Давай, бас до конца. Бас, бас. Top qoy bul. Ayklash komandalıq oyın kórsetip berdi, sonıń ushın bul jaqta ERK, top ближний, da? Egzi da. Jigitler qutırıp atır bul jaqlarda. Egzi. Da, ERKnı kórsetip alayıq. Sunset. Так. ERK. Золотой, Фари, Курама, Хиросима. Ну так, bizde KK игрокları. Братва. Da, Egzi de bar bul jaqta. Da, KK, Egzi. Nok. ózi, biraq bizde. Yıldız. Joq, jigitler, aks. Yıldız 2006 deydi ǵoy. Jas ǵoy o da. Da, minus. Tak, bul jaqta D, Jaga. Da, Dark, da. Bul jaqta qaysı adamlar bar? VCF 13-37, jigitler. Qanday toqnasıwda? Kóremiz. Aha, вопрос. Давай, fight kórset bizge. 12, 14 komanda qaray joq bizde. VCF. Ne boldı? Full jawıp jiberdi ma, jigitler? Da, turnirde jaman nátiyje kórsetkenine qaramastan, 13-37 igroklarınan, igrokların jawıp jiberdi. Tak. Da, jigitlerimiz, oyınlar ashılıp atırıptı. Kúsheygen jigitlerimiz. Da, qarapayım Qarakeń, Qıyar Qarakeń, AK-47, VCF, War Smoke, tak, Tiamo Panthers, da, Fari qız komandasları menen birge. Da, sonda hám kill alıp baratır, altı kill. Házir komandasında, jigitler, 13 komanda, 38 igrok. Da, oyın aqırına shekem, jigitler, ózi belgili bolıp baratırıptı. Sebebi málim dárejede oyın kónlikpesine iye bolǵan igroklarımız обязательно oyın aqırına shekem bara otırıptı. Da, mısal, ózi kórinip atırıptı bizde. Davay, jigitler, qollap otıramız igroklarımızdı. Qońırat Klans igroklar. Aziko. Da, Avtoritet. Da, bizde Mars Market taktikalıq Panthers Qońırat Lansiroklarına qarsı. Da, avtoritet. Qarekeń. Da, qarapayım bar eken ǵoy bul jigitler. Bul jaqta jáne. Qarekeń. Da, Akbar jete. Dalbay. Da, Gonzodan noklar kórdik. AK-47, bes qarapayım Qarekeń. Tak, oyınshı bar. Nersi, Aura, Saskafa, Solar Rich. Jeti kill házirde komandalar esabında. 11 komanda, 34 игрок. Da, 11 komanda, 31 игрок házirde. Egze. Isida. Komchik penen Vero qaldı. Da, Komchik. Emulyator, Komchik jigitler. Vero. Tak, komanda esabında eki, eki, как tórt kill jigitler. Biraq eki игрок qalǵan. Da, VCF. Da, Erek, squad joq. Dobra. Venode, LH, Hanzo, Jako, Smoker, VCF, 13. Да. Tochka ǵoy Erekeden. Ereke de kúsheyip ketken. Mına Ereke. Jeti komanda. Altı komanda. 12 игрок. Oy, mınaday qalay qashıwdı. Oy, jatsań boldı emes pe? Ya, jatqızbaydı igroklarımız. Olardıń saqlıqsha. Jatpayjaq emes. Bes komanda. Bular Exa, 5 kill. VCF, Kongo Clanas. Eń aldı klanlar, eń, jigitler, eń jaqsı topovıy komandalar qaysı ekenin bilip aldıq keshe turnirimiz arqalı. Házirde top 1, top 2, top 3 jigitler. Birinshi orında Kings Power. Ulıwma qashpaymız endi olardan. Ekinshi shaxs boldı. Hám de top 1. Bul jerde Exa. Turnirimizde ekinshi orın. Úshinshi orında jigitler. Komandası. Bul jerde 2ge 2. Da, Team of Hunters hám de jigitler Exa. Da, Exa jigitler zonada emes. Da, mashina menen túsip háreket. Tomshik, Vera. Nege qolıń qaltıraydı seniń? O? Ne boldı? Skovorodkadan urıptı ma? Turnir nima dep. Da, kúshli komanda ǵoy. Qarsılaslar hám jigitler podarka emes. Team of Hunters igrokları. Ilham bar, Venade. Qanday oyın kórsetkenlerin kórdik. 2ge 2. Oy, uyara qalay. Движение. Pomshik bol jigitler. Da qanday qısıwǵa alıwda. Jaqınday granataǵa túsirdi. Al, oyara joq. Al, Xomchik bir sheshe ala ma? Nok! Xomchiktiń aldında jigitler ol full penen júriw qáte ǵoy ol. Ещё egzeruklardıń aldında. Ilham. Birge bir. Shusha. Minus. Da, qarsı. Bılay burılıp qarawǵa hám úlgermey qaldı. Sebebi bul Xomchik edi, jigitler. Egzerukları. Top 1. Jáne bir márte, jigitler. Eki oyın qatara top 1. Egzerukları. Keshe turnirimizde, jigitler, top ekinshi orındı alǵan komanda. Birinshi orında, jigitler, Kings Power, ekinshi orında Egze, úshinshi orında 13 komandası, jigitler, turnirimizde jeńimpaz bolǵanlar. 18 komanda qatnastı. И óz sıylıǵın aldı igroklarımız. Bul jerde, jigitler, Vero, Alfa, Xomchik, Strach. Так, 9 kill menen Egzeruklar házirde top 1. Hám de top 2-de, jigitler, Demo Frontiers. Hanzo, Venade, Ilham, War Smoker, jigitler. 11 kill menen. Al, úshinshi orında, jigitler, Spiderman, Nurlan Bot, как Nedorov Mafia, Krakopak, как 3 kill, jigitler. Tórtinshi orında VCF. 7 kill, Kingten. Al, Nukos, 7 kill, Moka. Komanda esabında, jigitler, 9 kill. Qońırat Klan igrokları 6 kill házirde. Altınshı orında, jigitler, Qarapayım Qareke 4 kill. Da, janlanıp kiyatırıptı Qarapayım Qarekeń de. Odan keyin, jigitler, Uz, KR, Reymov, как 0. Segizinshi orında Fariamde Kurama, Золотой, Sunset, как 6, 11 kill. Jaqsı. Qatırıp atsań, Fari. Jigitler, toǵızınshı orında 10 igrokları 7 kill. 10-orında AK-47 1 kill. 11-orında 1 kill, ol da Deltadan. 12-orında 0. Tayson, ne boldı, bratan? 13-orında, jigitler, KR Qaraqalpaq. TM Qarekeń emes bul. KR degen jer basqa komanda. Da, jigitler, bul jerde 3 kill, KR Qaraqalpaq degen komanda. Ayırımlar biledi, ayırımlar bilmeydi, jigitler, kópshilik bilmese kerek bul komanda. Ázelden bar. Al, 14-orında 1337, 2 kill, 15-orında komandalarımız как 2 kill, 16-orında KK 0, 17-orında, jigitler, GTM 1 kill, 18-orında 1302 CZ 0, 19-orında KKdan 1 kill, 20-orında RK. RK ne júrse 20-orında? RK Always 0. 21-orında, jigitler, jáne de Qarapayım Qarekeń 0 kill. 22-orında 0, jigitlerimiz. Házirde top, jáne bir márte top oynay alǵan jigitler, eki oyın qatara Egze. Так. WA, Erangel, WB, Miramar jeńimpazları, jigitler. Egzeruklar, Vero, Alfa, Xomchik, Strach. Búgingi pragımızda eki qol qatara top 1. 9 kill menen házirde. VCF King, jigitler. Eń kóp kill alǵan igrok. Именно VCF igrokları. VCF eSports, как 7 kill esabı menen King eń kóp kill qıla alǵan igrok. Именно usı match ushın, jigitler. EKL qanday komanda bul? Hamza eń jaqsı igrok. Давай, jigitler, желание bar ma? Желание bar ma keyingi oyınǵa, jigitler? Sizlerden желание kútip qalaman, qollawlar kútip qalaman, jigitler. Az ǵana, чуть-чуть, 1-2 minutlıq, jigitler. Úzindi reklama. Ey, oǵan deyin, jigitler, qollap ketemiz de, layk, давай, jigitler. Úyip taslayıq. Ózimizdiń qaraqalpaq igrokların qollaw ushın ashılǵan kanal, jigitler. Easy. Именно házir az ǵana videorolik qoyılıp ketedi. Bul jerde именно birinshi turnir haqqında, именно birinshi turnirde qatnasqanlar kórsetiledi, jigitler. И jaqında ekinshi turnir, jigitler. Скоро. Coming soon. The battle. run for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, run for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, run for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. E, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. Qash dedim. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle. Ya, tak, jigitler, kire beriń al. Easy. Kim uyıqlap qaldı? Hesh kim uyıqlap qalǵan joq, jigitler. A, lobbiǵa qalay, lobbiǵa qosıla almay jatırmız ǵoy, dostım. Shep jaqta kartanıń ústine basasıń, и sóytip joqarıda poisk degen bar, sol jerge ID teresiń. И parol soraydı, birdi teresiz. Qazaq tabın. ID. И mına ID kerek, parol постоянно bir boladı, jigitler, bizde. Только ID jeti cifr, telefon nomerge uqsaǵan nomerler taslap taslasam, значит, ol ID boladı. И parol, jigitler, вечно bir boladı bizde. Da, kiremiz. Tak, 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 kiremiz, jigitler. Tez, tez. Ózimizdiń Qarekeń jigitler barlıǵı. Da, уже jigitler, igroklarımız jaylasıwda. Так, igroklar jaylasıwda, jigitler. Так. Jigitler, tez-tez kiremiz de. Waqıt neshe minut qaldı ǵoy? Da, 1 minut qaldı, jigitler. 1 minut. Ketildi ǵoy. Da, Exe tolıq, qarapayım Fareking de bar, MF Hunters te bar. Так, Fari, так, 13:37. Qaraqalpaq, 13, 13, VCF, Kings Power, Kings Qońırat Clans, VG, VCF, так, NKK, Mister, VC ruxları. Al, bizde waqıt boldı, jigitler. Al, qaramaymız. Kettik, barshege áwmet. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Zulfat, чё там? Barsań ba? 24 komanda, 76 igrok bizde. Komandalar bári jaylasıwda, jaqsı. Так, bizde MC incoming. Delta. Fare. Tak, qaysı komanda jaylasqan usı jerde? Jigitler barlıǵı jıbırlap atır ǵoy, igroklarımız. Bunda orужие bar. Alıw kerek. Sunset. Jánibek nok boldı. Lucifer. Tak, shef. Ulan. Ceza. Qırsaq. Var, Leder. Tak, FPS ta. Mister da bar. Kurama. 22 komanda, 60 igrok bizde. SAS 13 bul jerde. Nilu, Mersi, Gafa, Simple. Roni. Tam kirip ketti ishke. Al, basqa da VG igroklar ne isteydi? Qońırat Clans и Qońırat The Kings Power. Вис игрока всех. Mine, bul jaqta War Smoker ózin kórsetip otırıptı. Killer sanı úshew. 20 komanda, 55 igrok. Star. Так, jigitler, zona kishireydi. Egzi zonada Qarapayım Qareke háreketleniwde, bul jaqta Ker Qaraqalpaq. Mında bar eken ǵoy bul komandada. Nok. Ceza Qarsıq tárepinen. Mına 14 komanda. Bul jaqta jáne Qarapayım Qarekeń, jigitler. Odan keyin 13. Mında jáne 13 komandası da bar. Shotnik. Hám de Salbay, jigitler. Ceza Qarsıq jáne nok qılıwda. Tak, jigitler. VCF hám de Nala. Qız bala igroklarımız, jigitler. Qızıq emes. Fightqa kirisiwge háreket. Al. Budan nok. Ne boldı, Nala? Saǵan ne bastıń ǵoy? Tak. Da, Qarapayım Qarekeń keliwde. Ixti bul jaqta. Nala. Nichего, Nala. Tak, al jaqta 13-37. Ker Qaraqalpaq penen birge fightqa kirisiwde. E, bolmaydı ǵoy. Da. Ker Qaraqalpaq házirde minus, jigitler, 13-37 igroklar tárepinen. Da, Qarapayım Qarekeń. Killlar sanı úshew. Bul jaqta jáne Qarapayım Qarekeń, jigitler. Egze. Da, 13, Team of Hunters, VCF, NKK. Da, jigitler, уже igroklarımız zonaǵa kirip bardı. Da, VCF. Egzamen VCF igrokları. Da, play zona. 13-37 zonada qaldı. Fight. Team of Hunters. Ya, Qarapayım Qarekeń menen, jigitler, 13-37. Da, barıwda. Ya, bul jerde kúshler teń, saqtı boladı. Eger fightqa kirse. Biraq kirisken joq. Mına VCF. Da. Mına otırıptı jigitlerimiz. Egze. Da, birge bir, почти, yaq, ekige bir, jigitler. Nara Gaming. Bir ózi. Da, minus. Taktik oyın. Bul jerde jigitler Xomchek sheship tasladı oyında. Qarapayım Qarekeń bir skvad. Mında bul jaqta Qarapayım Qarekeń, bul jaqta Team of Hunters. Kimlermen qutırıp atır, kimlermen fight islep atırıptı. eken, úshke. Da, Novak Egzede. Smoker. Házirde 17, oyın toqtattı. War Smokerden altı kill, Ilhamnan úsh kill, Ganzodan birew, Venom eki, nol. Bul jerde jigitler. Qarapayım qareken. Granata. Ninja. Roza. Tórt komanda jigitler bizde NKK, Temur Panthers, Egze, Qarapayım Qareken. Jigitler. Da, nice. Ya, Big Bang, NKK, jigitler. Egze. Úsh komanda jigitler házirde. Smoker. Tochkasın qoyıp tasladı. Sırım qonshı aldına orasara kelip. Ay, salam. Eki komanda, jeti igrok. Vero, Alfa, Xomchik, Strah. Jigitler, eki karta, Xomchik, Egze igrokları kompaniya aldı. Jáne bir márte alıp kete me ne? NKK komandası toqtata ala ma házirgi oyınımızda? Зажим. Emes, yaq. Ha, jigitler, NKK igroklar da qarsılıq kórsete alıp atırıptı. Igroklarda bir minus, как. Почти. Úshler teń, úshke úsh. Jigitler. Nok. Sonday jigitler uslap qoyıldı. Minus. Jigitler, búgingi úsh karta polnıy. Búgin úsh karta oynadıq, kesh kirdik strimge, degen menen búgingi úsh oyında da tolıq top 1, именно Egzeroklarniki boldı, jigitler. Tak, bizde jigitler, birinshi orında Egzerokları, búgingi úsh oyın qatarı top oynay alǵan komanda. Segiz kill, sonıń menen Xomchikte hár dayımǵıday eń kóp kill komandasında. NKK házirde ekinshi orın, bes kill san menen, al top 3-te jigitler Team of Hunter jigitler, War Smoker altı kill, Lkabnan úshew, Veno de nol, Hanzodan bir. Al tórtinshi hám besinshi orında jigitler Qarapayım Qarekeń. Altınshı orında 1337 ruxları. Altı kill. Tak, Astro, Ceza, Qarsaq, úsh kill. Segizinshi orında 13 ruxları nol, toǵızınshı orında nol, 10-orında VCF, kak tórt kill, komanda esabında Ker Qaraqalpaq eki kill. 12-orında, tak, mınaw komandaslar menen birge VCF ruxı, kak tórt kill. Dabroz nol. 14-orında 13 ruxları bir kill. 15-orında Ves ruxları eki kill. 16-orında jigitlerimiz bir. 17-orında VG ruxları úsh kill, tórt kill jigitler. 18-orında Qońırat Klass hám de Qońırat Kings Power ruxları bes kill. 19-orında 13 ruxları eki kill. 20-orında Star Captain nol. 21-orında jigitlerimiz eki kill. 22-de nol, 23-te Fari. Ne boldı? Tak, komanda esabında jigitler bes kill. 24-orında jigitlerimiz nol. Házirde jigitler Egza jáne bir márte búgingi úshinshi top 1-i. Tak, segiz kill menen. Eń kóp kill alǵan igrok War Smoker, Team of Hunters igrokı, altı kill. Eń jaqsı igrok Qońırat Klass igrokı Aziko. Tak, jigitler. Ne desem eken, a? Da, Egza sela, jigitler. Al. Jigitler, búginge oylarım jetedi. Erteńge deyin, jigitler, xosh, saw bolıńlar. Так, prognozdı, jigitler, óz waqtında baslawǵa háreket etemiz. Óz waqtınan da burın qılıwǵa háreket etemiz, jigitler. Sizler aktiv bolıp qollap otırsańızlar boldı. Bizler qoldan kelgenshe, jigitler, háreket etemiz. Xosh, saw bolıńlar. Raxmet, от души. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. jump.